Teleekraanid on rullunud lahti väga erinevad inimsaatused, ühed õnnelikumad, teised õnnetumad. Kuid sellist, mida me täna näeme, ei ole minu näinud silmad ja ka teie silmad kindlasti varem näinud. Ei oskagi kohe öelda, kas nad on õnnetud või õnnelikud inimesed. Kui siit poolt vaadata, võib-olla nad õnnelikud, nemad ise peavad ennast väga õnnetuks. Kas võib öelda, et see on siis niisugune nagu turvakodu? Rikkurite, ma panin niisuguse nime, rikkurite turvakodu. No, ütleme õnnetute inimeste turvakodu, kellel on raha nii palju, et nad ei oska enam rahaga midagi peale hakata. Minu tegelikult raha saamise lugu on veel banaalsem vaesest perest, nagu ma mängisin lotot. Võitsin 4 miljonit ja nüüd näete ise tulemust, mis on. Lihtsalt me lihtsalt kulutame seda pööraselt ja samas muidugi me oleme... Kuhu te? Mina olen ainult... No ühekordselt palun kullast kahvlid, eks ole. No. Siis ühekordsed, no tuhastame raha, ütleme... Ma tohiks küsida, kaua te olete siin istunud juba? Te ei tea, mismoodi väljas elab. Siin ei ole ajas, me oleme käinud vahel öösel väljas, me oleme teinud hea tegevust. Meie hea tegevus palju teid siin kodus on? Meie hea tegevus on natuke teistmoodi. Lubage, ma räägin noormees, kuulake nüüd natuke. Te ei ole sellises olukorras olnud, teil ei ole nii palju raha olnud, et te olete sellega probleemi ees, et te ei tea kuhu panna, et te põletate, hävitate ja raha kasvab. Me oleme ju tänaval lastelt võtnud raha, tasku raha ära, et nad ei satuks selle rea peale, kuhu meie oleme sattunud. See on kriminaalne tegelikult. See ei ole kriminaalne on see, kui lapse vanem annab lapsele, annab raha. Oma esimesed kroonid, millest tulevad dollarid ja nii edasi ja nii edasi. Oleme ikka omanistid. Te ei tea ju, kust raha tuleb. No loomulikult. Kust ma peaksin teadma, kellele ma helistan? Vabandage, mulle toodi see raha. Ta küsib kohe, kurat, õnnetu inimene. Kui palju sulle seda raha siis toodi? Ma ütlen, ära parem küsi, terve kuradi koorem. Te olete sinisilmne, te mõtlete ainult sellised tavalised inimesed mõtlevad selle peale, et saaks aga raha ja kust ta tuleb. Aga selle peale ta ei mõtle, kui ükskord asi on käes. Mis sellega teha? Kuhu see paigutada? See on huumor. Teie jaoks on see huumor, et me põletame seda. Aga kui teil on raha nii palju, ma küsin, mida teha? Mida teha? Klotsid on laua peal, kõik kullas, kalamari. Mis te arvate me nalja pärast? Me ju sööme kõige kallimat asja, mis üldse saab olla. Kas te teate ka, et Aafrikas ja Aasias inimesed nälgivad? Kas te olete kuulnud sellest midagi? Õnn on nende õuel, ütleme nii. Pole mingit muret, kurat. Sa lähed hommikul välja, päike särab, sul ei ole mingit muret, mingit taaka, kurat, kaela. Alfred, ma räägin, see on üks tüüpiline vaese inimese mõtlemine. Vaata, kui vaese on Aafrikas. Aga meie peale, kellel aina kasvab summa, kellel tuleb raha ainult juurde, nende peale keegi mõelda. Teate, mida me lõunaks täna tellisime? Teate, mida me lõunaks täna tellisime? Ei tea. 14 känguru. Mis te teete nendega? Vaatame ja saadame tagasi, kui vaja. Mida me teeme? Sööme. Me võtame känguru kõige parema lihatüki. Kus see on? Sisefilee ots. Sisefilee ots ja kintsu silm. Ja see on üks väike tükk. Teed väikse teelusika teie pööki. Ja siis saadate selle poolvigase känguru oma Austraalias. Miks vigase? Me oleme humanistid. Me tapame ta ära loomulikult. Miks me peame vigast känguru vaatama? Mis mõnu on austraallastel saada tagasi? Vigane känguru, kes isegi ei hüppa enam, fileed ei ole ju. Vaat filee paneb hüppama, nii nagu meid paneb raha hüppama, eks ole. Meil oli esimene mure hakkas sellest peale, kui sisuliselt, et vaat väga hea oleks praegu küsida, mis tunne on inimesel, kui ta läheb panka? Ära, viska ära see, kui on... Ühe korda viska mina. Mis tunne on inimesel, kui ta läheb panga uksest sisse ja tema personaalpanganduse haldur ja panga juhatuse esimees ja nõukogu esimees tulevad ukse peale vastu ja ütlevad: Alfred, teie limiit, teie 50 kontot on täis. Kurat, mis ma teen seal ukse peal? Ma seisan, mul on 2 rekkat panga ees, mehed juba tõstavad kaste maha raisk ja mulle öeldakse: arved on, teie kontod on täis. Me tegime ju Senegalis 1,5 aastat tagasi, korraldasime maratoni. Inimesed ei suusatanud mitte mööda lund, vaid mööda raha. 42 kilomeetrit rahaga kaetud liivakõrbet. Mis te arvate, et need inimesed olid pärast õnnelikud, kui see raha sinna maha vedelema jäi?
Nad rehadega riisusid seda kokku ja servast põletasid. me tegime veel efekti, et meil oleks Neile rada, mahtud enam ka kodudesse ära. et oleks see suusarada nii-öelda oleks raskem. Me vahepeal tegime mäerahast ja lasime lennukitest, suurtest Airbussidest, lasime nagu lund oleks alla tulnud raha sadas. 87 inimest sai surma rahapakkidega. Kas nad olid õnnelikud? praegu on jõulud ja Ei olnud õnnelikud. Kurvad olid, väga kurvad ja te räägite mulle retseptist. Öelge nüüd mulle retsept, mis asi see on ju? Teate sellist saart nagu Novaja Zemlja, mis kuulub Venemaale. Me rääkisime venelastega väga konkreetselt telefoni teel ja me saime loa. Me viisime Novaja Zemlja, viisime ju Antarktikasse. ära. Jah, viisime ära, panime ta otse Argentiina tippu. Noh, See läks maksma müstilise summa, mille eest oleks tegelikult võinud vabastada terve maailma heitgaasidest. mul tuli üks Hoobilt. Ja mis siis kasu on? Tulles tagasi panka on meil topeltsumma. Kus see raha tuleb? ma ei tea, kus see tuleb. Räägitakse, Eesti riik on vaene. Kus ta siis vaene on?